يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Саго ламаз деча хана хьоаеш йолаш йола маьженаш пхе дакъа дийкъай Ӏаламнаха. Цхьа дакъа важиб долаш, маьже хьое езаш важиб долаш, суннат долаш, мубахь йиш йолаш, карахӀат долаш а, хьарам долаш а, пхе дакъа дийкъай уж. Цудухьа царех маца важиб хул, маца суннат хул, маца карахӀат хул, из белгалдергда вай, хӀана аьлча тӀехьагӀа эггара кӀезигагӀа дале а саго дийнахьа пхи ламаз ду. Венна дӀаваллалца де дезаш а ва ший могаш хана, ший могаш мел волча хана. Могаш веце, вижа уллаш, е Ӏохайна вагӀаш. Из парз ламазаш доацаш, суннат ламазаш. Цудухьа ламаз дохаргдолаш дола маьже хьоаяр малагӀа да аьле, ламаза латташехьа суннат маца хул из маьже хьоаяр, важиб а маца хул из. Из белгалдергда вай Ӏаламнаьха къамаьл хьадоаладеш, Элчан, صلى الله عليه وسلم, хьадис хьадоаладеш. Саг ламаза дӀаэттачул тӀехьагӀа, из ламаза латтача хана, цунна нагахьа санна хьадагадохе, шийна тӀадувхаш дола барзкъа, масала, носки, нажас йоаллаш я аьнна хьадагадехад цунна, ламаза из латтача хана. Из носки Ӏояккхар, Ӏокхайда а кхайда, носки Ӏо а яьккха, из ший дегӀацара дӀакъоастадар важиб да сага. Е киса йолх доал цунна, нажас йоаллаш, е керта тӀа туллаш бола беттиг ба нажас йоаллаш. Из ший кисара йолх хьадаьккха, дӀайистар даккхар, беттиг Ӏобаккхар. Сага ламаза латте, маьже хьоаяр хургдий хьогӀ аьнна доацаш, цу хана сага шийцара из нажас йолаш йола хӀама, из барзкъа дӀадаккха йиш йолаш, дӀакъоастаде йиш йолаш из дале, из дӀакъоастадар, из дӀадаккхар важиб да сага. ХӀана аьлча тӀехьагӀа, لأن النبي صلى الله عليه وسلم أتاه جبريل وهو يصلي بالناس. Элча, صلى الله عليه وسلم, наха хьалха а латташ, ламаз деш волча хана, Жабраил малайк дийра йоах Элча волча, صلى الله عليه وسلم. Дала Жабраил малайк дайтад. فأخبره أن في نعليه خبثا. Жабраил малайко Элчанга хьааьннад, صلى الله عليه وسلم, хьона тӀаювхаш йола ши маьчи нажас йоаллаш я аьнна. Маьчашта нажас йоал хьа аьнна. فخلعها صلى الله عليه وسلم وهو في صلاته. Ший ламаза латташехьа, ший ламаза латташехьа ши маьчи Ӏояьккхар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара асхьабаша Ӏояьхай, Элчано из фу бахьанца Ӏояьккхай шоашта ца хара, пайхамара асхьабаша Ӏояьхай. Ну, Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏояьккхар бахьан нажас йоаллаш яр. واستمر فيها, цул тӀехьагӀа, из Ӏояьккхачул тӀехьагӀа ший ламаз дӀахо дӀачакхдаьккхар цо, йоах, дӀадир цо, йоах. Нажас ма йоалий са киса, е са паста аьнна ламаз дохаде бокъо яц сага. Из дӀакъоастаде йиш йолаш хилча. ХӀана аьлча, тӀаккха Элчано ший ламаз доха а ца деш, уж маьчеш Ӏо а яьха, дӀахо дӀадаьд цо ламаз. КӀезига вай ювцаш йола тема цунах яле, е хьадис хьоадаь долаш, укх хьадисо хьахайт. Саго нагахьа санна ламаз деш хана йиш йолаш йола моттиге маьчий тӀа а ювхаш, из ламаз де йиш йолга, из Элчано деш хиннилга, из суннат долга. БӀаргаш тӀа ухаш, цец а бувлаш, кога тӀа маьчеш тӀа ювхаш, маьчеш Ӏо а ца йоахаш, ламаз деш ба яхаш, дукха ба-кх вайна хӀанз а, хинна а хиннаб, хӀанз а ба. Дакъа ламаза хьа дӀаэттача, кӀал хӀама ца тосаш. Ай, Элчано даьд-кх ер, صلى الله عليه وسلم, Элчан суннат долаш хьадехка дукха хьадисаш хилча, уж маьчеш тӀа а ювхаш, Элчано из даь хилча, вай санна цецдувлаш да, вай санна инкарло еш да цу хӀамаца, цу хьадисаца, цу суннатаца. Маьждиге хьачувоагӀаш хилча, кӀал кӀувс уллаш хилча, цхьа саг водац ший маьчеш дӀачуваха, укхунца де йиш я-кх ер, суннат да-кх аьнна, цхьаккха водац, хӀана аьлча, цул моттиг бӀехъергйолаш да. Амма бакъда арахьа дӀаводе нагахьа санна, лоам воде, кхыча хьо нийслу, хьо арахьа нийсвенначул тӀехьагӀа, уж маьчеш тӀа а ювхаш, из ламаз дар суннат дар. Элча цу момента из маьчеш тӀа ювхаш ламаз деш лаьттав. Дакъа ламаз дац, парз ламаз. ТӀаккха хьан ю вай инкарло, кога тӀа хӀама тӀа ювхаш ламаз деш ба уж яхаш? Элчано, صلى الله عليه وسلم, шийга Жабраил малайко хоам баьчул тӀехьагӀа, маьчеш Ӏо а яьха, ламаз хьадаьд дӀахо. Цу хана из нажас шийцара дӀадаккхар важиб да. Из маьже хьоаяр сага цу хана обязательно да. Е, масала, саг маьждиге хьачувенав, дика хьожа ца хьожаш, харцахьа къулбехьа эттав-кх из. Къулбехьа, масала, укхазахьа яле, букъ къулбехьага болаш, цигахьа дӀавийрза, цигахьа йиммоцаш дӀаэттав-кх из. Масала, саг. Цу маьждигера саго йоах цунга, из ламаз деш волча хана, цхьа ракаӀат даь хилда цо, шиъ даь хилда цо, кхоъ даь хилда цо. Из ламаза латтача хана къулбехьа харцахьа латт хьо. Къулбехьа ца оагӀорахьа я хьона аьнна, цунга нийса йолча къулбехьа хьааьлча, цига а важиб да сага нийса йолча къулбехьа, нийса йола оагӀорахьа дӀаэтта ший ламаз дӀачакхдаккхар. Ламаз доха ца деш. Ламаз доха ца деш, дӀа а вийрза, къулбехьа ший ламаз хьаде деза цо. Е, масала, саг ламаз деш дӀаэттачул тӀехьагӀа хьалхашка сутара Ӏооттаю цо. Суннат да из оттаяр. Нахах хьакъоастаде ший моттиг, ший ламаз деш йола моттиг я хьалхашка хӀама Ӏооттаяр. Хьал айенна йолаш хиле, цхьа хӀама да, цхьа лох, цхьа маьчи е, цхьа саго аз зуг йоацаш хӀама йоацаш, хьал айенна хиле цхьа хӀама. ДӀатӀахьежачул тӀехьагӀа бӀаргагуш. Укх маьждигашка, кхыча маьждигашка дукха йолаш я уж. Ший ламаз деш хана из хӀама Ӏооттаяь, нагахьа санна саг ламаз деш воалле. Хьал Элчано фу йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس». Нагахьа санна шугӀара саго ламаз дой, ший ламаз деш йола моттиг хьакъоастаяь наха, нах шийна хьалхашка гӀолла чакхбоацаш, цу тайпара шугӀара саг ламаз деш хилча, йоах. «فأراد أحد أن يجتاز بين يديه». Цул тӀехьагӀа цхьаннена лайначул тӀехьагӀа из ламаз деш латташ вола сага юхе гӀолла дале чакхвала. «فليدفعه», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Юхатохалахь из, юхаваккхалахь из. Ламаза латтий хьо? Сутара яле, сутара еце, юхе гӀолла дӀа водаш хуле, соцаве веза саг. Цу сутара юхе гӀолла дӀа из чакхвала гӀерташ хуле, хьа ламаза Ӏа оттаеш йола сутара мишта хилар аьнначул тӀехьагӀа, хьай ламаз дилла моттиге, сужуд де паргӀата да, сужуд дергдолаш моттиге цига кхаччалца 2 метр, 3 метр гаьна Ӏа оттаяь, из а нийса дац. Хьай ламаз дилла тоъал йолаш йола моттиг хьакъоастае. Нагахьа санна из чучугӀолла да чакхвала хьожий, йоах Элчано, шо иштта дӀаэтталахь деш хана, فليدفعه, юхатохалахь из. فإن أبى, нагахьа санна из хьажа гӀерте, со юха мишта гӀерт бу укхо аьнна, сага да дӀаводаш латташ, доккха хӀама да е ламаз деш латтар аьнна, из юхакхете, йоах, юха ца воалаш, из чугӀерташ вале, فليقاتله, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀама теха, човхаваь, кхы а шуга юхаваккхалахь из, юха юхатохалахь из, чакх ма валийталахь из. فإنما هو شيطان, хӀана аьлча да, шайтӀа да из, йоах, адамий шайтӀа да из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу шайтӀа дезаш дола хӀама да хьона АллахӀа, АллахӀа духьал этта латташ вола хьона, хьона юхе вола дани хьа чакхваьнна, хьа моттиг йохаяь дӀаваха гӀерташ. Саг ва из, шайтӀа да из, адамий шайтӀа да из. Йоах Элчано, цу хана, йоах Ӏаламнаха, хьо цу тайпара ламаз деш латташ хана, важиб да хьона из саг чакх ца валийтар, из саг юхатохар, из маьже хьоаяр. Ламаза латташ хана маьже хьоае йиш мичай яхаш, из мо йолаш йола моттигашка сага, наоборот, важиб да хьоаяр. Саг дӀачакх ца валийтар, цу мо йола метте. Вож хьадисагахьа, Абу Жухайма дийца хьадисагахьа, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: ولو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه. Ламаз деш латташ вола сага юххе гӀолла Ӏочакхвоалаш вола саг вий, цунна ховре, йоах, ше деш дола хӀама мел во, мел ийрча да. لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. Иштта цу юххе гӀолла дани Ӏочакхвоалаш, дӀачакхваьнна дӀа а ца водаш, цу юххе саца-саца 40-ца латтар дикагӀа ма дар цунна, йоах. قال أبو النضر, йоах, Даьла раьза хилва цунна: لا أدري أقال 40 يوما أو شهرا أو سنة. 40 дийнахьа латтар, е 40 бетта латтар, е 40 шера латтар дикагӀа да, из хац сона, йоах, Элчано мишта аьлар. Амма бакъда, цу юххе гӀолла дани дӀачакх ца а воалаш, сиха ваха везаш ма вий со, хӀама да дар укхунна аьнна, сага, ламаз деш латташ вола сага юххе гӀолла дани дӀачакхваьнна, дӀа а ца водаш, из миссел латтар, из дикагӀа ма да цунна, йоах, Далла хьалхашка из чакхваьнна, из мо долаш дола къа, из мо долаш дола во хӀама цо дечул. Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу дошке вай маьждиге дехкачул тӀехьагӀа чӀоагӀа теркалде деза из, вежарий. Рузбаьчул тӀехьагӀа дукха бараш дӀабаха ма оттий, тӀаккха цхьабараш суннаташ де отт. Цу дошке саг ламаза латташ хана, цу юххе гӀолла дани дӀачакхваьнна дӀавахар, из харц да, во да, къа долаш хӀама да. Из важиб долаш дола хӀама да. Цу пхенегӀара цаӀ. Суннат долаш хул сага маьже хьоаяр ламазагахьа латташ хана. Масала, ламаза латташ хана хьалхара мугӀарагара цаӀ мугӀарара хьаараваьнна дӀавахав. Из ламаз дийхад цунна. Е ший ламаз кара доацар дагадеха дӀавахав из. Цун тӀехьашка латтача, мугӀара тӀехьашка латтачун суннат да из цо йита йолча моттиг хьалъиза. Цу хана суннат хул цунна. Е хьоца юххе латташ вола саг, хьона юххе латташ вола саг ламаза дӀаараваьннав, хьонеи хьа мугӀара латташ вола сага юкъе из моттиг хьалъюзаш, цул тӀехьагӀа из мух хьанийсбар ба хьо, цунна хьо дӀатӀаоттар, цу мугӀара хьайна юххе латтачоа дӀатӀаоттар. Цу хана сага суннат хул маьже хьоаяр, мух хьалбизар, ламаза маслахьат хургдолаш дола хӀама хьадар. Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва царна, Элча ламаз деш латташ хана вена хьахоттавеннав. فقام عن يساره, аьрда оагӀора эттар из, йоах. Аьрда оагӀора. Саг ламаза дӀахотталуш хинначул тӀехьагӀа аьрда оагӀора ца хотталуш, аьтта оагӀора хоттавала веза. Левый оагӀора ца отташ, правый оагӀора отта веза имама. А Ибн Ӏаббас аьрда оагӀора эттав. Из дӀаэттачул тӀехьагӀа: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسه من ورائه فجعله عن يمينه. Из дӀаэттачул тӀехьагӀа Элчано хьалаьца-лаьца, иштта хьалаьца-лаьца тӀехьашкара хьалхашка гӀолла ца а воалаве шийна, ТӀехьашка гӀолла хьавола а ваь, аьрда оагӀорахьара аьтта оагӀув Ӏооттавир из, йоах. Ламазаца долаш дола хӀама хьадар дий, маьже хьоаяь, из суннат долга хьахайташ да ер хьадис. Аьтта оагӀорахьа Ӏооттавир из, йоах. Нагахьа санна имам латтача хана, аьтта оагӀорахьа саг латташ, жамаӀатаца ламаз деш латтача хана вена, аьрда оагӀорахьара хьаэттав цаӀ, ламаз дӀа а дихка. Нагахьа санна уж Ӏотехьа бала, санна Ӏотехьа отта моттиг яле, имама уже суннат да уж шин кулгаца Ӏотехьа таттар. Цар тӀехьашка мух хьабаргболаш. ХӀана аьлча тӀехьагӀа жамаӀатаца дӀаотташ хинначул тӀехьагӀа, тӀехьагӀа имама тӀехьа мух хьабар из суннат доландаь. ӀотӀехьашка боахаргба цо уж. Нагахьа санна тӀехьашка отта моттиг еце, имама дӀахьалхавала моттиг яле, имам дӀахьалхаваргва. Из мо йолаш йола моттигаш суннат хул сага, из ламазаца ма латтий со аьнна, из ца а деш, из маьже хьоаяр, из хӀама хьадар, ламаз дохадеш дац, ламаза дикагӀа маьл хулийтача а, Ӏа суннат кхоачашдеш а хул из. КхоалагӀа долар мубахь долаш дола хӀама ламазагахь. Мубахь яхар могадаь долаш дола хӀама да из. Ӏа хьадаьчул тӀехьагӀа ламаз хьа эша ца луш, ламаз доха ца дохаш, е карахӀат доацаш, е къа доацаш долаш дола хӀама мубахь оал. Масала, саг ламаза латтача хана, сужуде водача хана, Ӏа е барзкъа хьал ца айдича, голингаш кӀал а дахе, сужуд деча хана, сужуд де лу хьона, амма бакъда цу шин сужуда юкъе хьо Ӏоховшача хана, хачий чӀоагӀа оза а яле, хала хул цхьавола сага. ПаргӀата хинначул тӀехьагӀа хьаде лу из, ну, массанена мичай паргӀата. Цудухьа ламаза сужуде водача хана Ӏа шортига хьал айяр хьайна аттала. Мубахь долаш дола хӀама да из. Е ламаза латташ басилг къомений хьа. Ламаз дӀадаллалца, ма чӀоагӀа мӀара хьокхаргьяр аз хьона яхаш, уйлаш, ламаза тӀара дӀа а ца ухийташ, хьай из къоменчул тӀехьагӀа, валлахӀи, хӀама дац, е кирк хьал айдер, е мӀара хьакхар, хьа ламаз дохадеш дац, мубахь да хьона. Из къом, из хьа къомал, из дӀаяллалца, из хьакха йиш йолаш ва хьо. Хьа ламаза эшадеш хӀама дац из. Мубахь долаш дола хӀама да из. Из Элчан хьадисо хьахайт из йиш йолга. Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьан дийнахьа хьаараваьлар тхона, йоах, маьждиге хьачувера, йоах, Элча, ламаз де аьнна. Би Умамат бинт Зайнаб, Элчан йоӀ я Зайнаб. Зайнапа йоӀ я Умама. ЗӀамига йолаш йиӀиг хиннай из. Из мара а йоаллаш Элча хьачувера, йоах. Из мара а йоаллаш ламаза дӀаэттар, йоах, Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ламаз де аьнна. ТӀаккха Элчано фу дора аьнначул тӀехьагӀа: «فإذا قام حملها وإذا سجد وضعها», йоах. Ший да сужуде Ӏоводача хана, йоах, ший бе йоаллаш йола, рукуӀе Ӏочуводача хана, сужуде водача хана, ший бе йоаллаш йола Умама, из йиӀиг Ӏооттайора цо, йоах. РукуӀ даь, сужуд даь, юха хьалвоагӀача хана, вож ракаӀата хьалвоагӀача хана, юха из хьабена а елле, хьабе а елле, юха ший ламаза юха ура оттар из, йоах. Мел Ӏооттаяр из, Ӏойожаргйоацаш лораяр, хьалвоагӀача хана юха дӀакхайка из хьамара йолар, дуккха маьже хьоаяр деций цигахь? Да. Амма бакъда ламазаца нагахьа санна из хоттаденна дале, из Ӏа хьоаяьяр аьнна, из мо йолаш йола маьженаш хьа ламаз дохадеш дац из. Могадаь да хьона из. Мубахь долаш дола хӀама да из. Иштта Ӏайшата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Ӏайшата. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي والباب مغلق. Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ламаз деш воаллар, йоах, къайла ниӀ йолаш. فجئت فاستفتحت. ТӀаккха Элча волча хьаена, наӀара хӀама техар аз, йоах. НиӀ къайла хиннай, дӀачулуш хиннаяц. ХӀама техар аз, йоах, наӀара. Элча ламаз деш воаллар, йоах. Хьал Элчано фу даьд? فمشى, Элча, йоах, ниӀ йолча хьа а вена, йоах. ففتح لي, из ниӀ сона хьайийллай, йоах. ثم رجع إلى مصلاه, цул тӀехьагӀа ший ламаз деш хинна йолча метте дӀавахар, йоах, Элча, صلى الله عليه وسلم. Вай са хилац из латте хьаметташ хьайийлларгьяр. Хьа ламаз, хьай ламаз дохаду мотташ. Ламаз дохадеш дац ер. Къулбехьара дӀаверза йиш яц. Элча къулбехьара дӀавийрза вац. Хьо къулбехьара дӀаверзе, ламаза латташ хьо къулбехьара хьо дӀаверзе, тӀаккха ламаз дох хьа, хӀана аьлча тӀехьагӀа ламаз деш хана цу юкъе шурутӀах шарт да хьо къулбехьа тӀавийрза хилар. ХьажцӀен тӀавийрза хилар. Къулбехьара нагахьа санна дӀа ца верзаш, из ниӀ хьа хьайийлла йиш йолаш вале, шорттига дӀа а ваха, из ниӀ хьайийлла, саг хьачувайта йиш йолаш ва хьо. Элчано из деш тайпара, صلى الله عليه وسلم. Из мубахь долаш дола хӀама дар вай белгалдаьр. ТӀаккха карахӀат долаш дола хӀама да ламазагахь. Ер малагӀа да? Ер саго нагахьа санна, хулий, дӀа латташ хьа, ший барзкъа хьанийсду цо. Хьашт дац цунга из нийсде, масала. ТӀехьа хьанийсду-кх цо из. Беттиг тӀаотт цо. ТӀаккха ӀокӀалхьоьжаш, тӀаккха когаш дӀа-хьа дохийт цо, иштта яхаш. Цу ламаза царна хьашт доацаш дола нагахьа санна хьо из маьжеш хьожаш вале, из карахӀат да. КӀезига маьженаш Ӏа хьожаш хьо хуле, карахӀат да. Цхьабола Ӏаламнаха йоах, уж дукха вӀашагӀкхете, йоах, уж кӀезига маьже Ӏа хьожаш, маьженаш дукха вӀашагӀкхете, хьарам хиле, из ламаз дохадох цунна, йоах. Дукха уж вӀашагӀкхете. Из карахӀат долаш да из. ТӀаккха пхелагӀа долаш дола дакъа хьарам. Ламазагахь хьарам. Из геттара доккха, йоккха маьже хьоаяр. Масала, латташ хьа ког баьккха, дӀа дехьа дӀаэтта ва хьо. Е цхьаккха бахьан доацаш кулг хьалъайдаьд Ӏа, цхьаккха цунга хьашт воацаш хьа. Цу тайпара маьженаш хьоажаш, саг хьатӀахьежачул тӀехьагӀа, из дӀавар-м ламаз деш латтий хьо аьнна хетаргдолаш тайпара саго маьженаш хьайой, из ламазагахьа цу тайпара маьже хьаеш хьарам да цунна. Иштта тхьовра вай из могадаь долаш дола хӀама, вай из дувцаш хана, вай хӀанз массанега йолаш ма йий уж телефонаш, уж цу дошка уж телефонаш хьое воаллар со. Ламаза латташ хана вуц вале, дӀа ца йоаеш, хьо ламаза латташ хана из телефон хьатӀайоагӀачул тӀехьагӀа, цхьавар из ламаз дӀачакхдаллалца латташ хул-кх из, цун пӀелг ӀотӀабаьрза дӀа ца йоаеш. Цига хьа мел вена сага новкъарло еш. Цу дошка иштта телефон хьатӀайоагӀачул тӀехьагӀа, валлахӀи, хӀама дац шоана, пӀелг ца тоӀабой, хьалъяьккха, шорттига Ӏа из дӀайоайой, отключить дой е отклонить дой, бе дац хьона. Из могадаь да хьона, йиш йолаш да хьона. Хьа ламаза хӀама эшадолийташ дац. Ӏа из хьа ца даьчул тӀехьагӀа дукхагӀчар ламаза тӀара уйла тӀера йоахаш хӀама да из цу дошка, из мо долаш дола хӀама лораде деза. Из пхи хӀама дар ламазагахьа маьже хьоаяьчул тӀехьагӀа важиб долаш, суннат долаш, хӀанз вай белгалдаь долаш да. Иштта ламаз деча хана, саго ламаз деча хана дуӀа деш йолаш йола моттигаш я ламазагахь. Ӏаламнаха уж моттигаш ворхӀ белгалъяьй уж. Ламазагахь саг латташ хана цу ворхӀ метте дуӀа дар суннат долаш, де йиш йолаш моттигаш я уж. Хьалхара моттиг я саго ламаз дӀадихкачул тӀехьагӀа «Аллаху акбар» аьнна, цо ламаз дӀадихкачул тӀехьагӀа Фатихьат цо дешалехьа, дуӀа ал-истифтахь, цу хана дуӀа дар. Ламаз хьадоасташ долаш дола дуӀа. Ламаз басмала дешалехьа деша дола дуӀа да из. Тайп-тайпара дехкад уж. Элчано, صلى الله عليه وسلم, тайп-тайпара дийша, дуккха тайпара да уж дуӀаш. «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض» аьнна, цу тайпара дуӀа да. «سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك» яхаш дола дуӀа да. Иштта вож дуӀа да: «اللهم باعدني بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب». Везан Даьла, аз даь долаш дола во хӀама, согара даьнна долаш дола гӀалат, из гаьна даккха Ӏа аз. Гаьна даккха Ӏа аз. Мишта? «كما باعدت بين المشرق والمغرب». Малхбоалехьи, малхбузехьи. Из ши моттиг, из Ӏа гаьна яьккхача тайпара, иштта сона гаьна даккхалахь, аз даь долаш дола во хӀама, согара даьнна долаш дола гӀалат. Везан Даьла, къинойх цӀенвелахь со, са къинош дӀадахалахь, аьнна, дӀахо дӀадотташ дуӀа. Из дуӀа дар. Хьалхара моттиг, из ламаз дӀадихкачул тӀехьагӀа, цу хана из дуӀа дар суннат да. Хьалхара моттиг из я. ШоллагӀа йолаш йола моттиг Къуръан дешаш латтача хана. Масала, хӀана аьлча тӀехьагӀа Хьузайфата дийца долаш дола хьадис да, бийсанна Элчанца ламаз дир аз, йоах, тӀаккха فافتتح البقرة, Элчано, صلى الله عليه وسلم, Суратул-Бакъара дий, из дӀадоладир цо, йоах, цу ламазагахь. Цул тӀехьагӀа فقلت يركع عند المائة, де хьахетарга 100 аят ийшачул тӀехьагӀа, Бакъара, доккха сурат ма дий. Цу Бакъара тӀара 100 аят ийшачул тӀехьагӀа рукуӀ дергда-кх хьона цо аьнна, хийтар сона, йоах, меттар сона, йоах. ТӀаккха 100 аят ийшачул тӀехьагӀа Элчано дӀахо дӀадийшар, йоах. ХӀа, дера, ер сурат дӀачакхдоаккхаргда-кх цо, ер сурат дийша рукуӀ дергда цо аьнна хийтар сона, йоах. Из сурат дӀачакхдаьккхар цо, йоах. Цул тӀехьагӀа Суратул-Ниса дийшар цо, йоах. Цул тӀехьагӀа Суратул-Ӏимран дийшар цо, йоах, Али Ӏимран. ДоккхагӀа долаш дола сураташ да уж. ТӀаккха Элчано мишта дешар аьнначул тӀехьагӀа, يقرأ مترسلا, ше дешача хана сиха ца луш шорттига, оза дезача оза а озаш, диткъа де дезача диткъа а деш, сом де дезача сом а деш, тажвид лора а еш. Ше деша дезача тайпара дешар цо, йоах. إذا مر بآية فيها تسبيح سبح. Нагахьа санна ше Къуръан дешача хана Дала тасбихь е, Даьла цӀенве аьнна, цу тайпара тасбихь е яхаш йола моттиге из кхаьчачул тӀехьагӀа тасбихь йора цо, йоах. СубхьаналлахӀ яхаш, АллахӀа тасбихь йора цо, йоах. وإذا مر بسؤال سأل. АллахӀо шийгара деха, дуӀа де, АллахӀо жоп лургда шоана аьнна моттиге из кхаьчачул тӀехьагӀа, из Къуръан соцаде, цига дуӀа дора цо, йоах. ДуӀа деш латтар из, йоах. Дала жожагӀатенах лорале, АллахӀаца лорале аьнна моттиге из кхаьчачул тӀехьагӀа, Везан Даьла, жожагӀатех лоралелахь, лораделахь тхо. Везан Даьла, цу жожагӀата балех лораделахь тхо, яхаш, цу АллахӀага цу тайпара дуӀа дора цо, йоах. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, е Къуръан дешача хана цу мо моттиге кхаьчачул тӀехьагӀа, дуӀа де яхаш йола моттиге кхаьчачул тӀехьагӀа, Элчано дуӀа даьнна дар, хьо ламаза латташ из мо йолаш йола моттиге хьо кхаьчачул тӀехьагӀа, из дуӀа дар суннат да хьона, йоах. Элчано из даьнна дар. Цхьачар суннат ламазагахь мара дац из, йоах. Цхьачар. ХӀана аьлча, Элчано суннат ламазагахь дийшад дар. Цхьаболчар парз ламазагахь мегаргда из, йоах. ШоллагӀа йолаш йола моттиг из я. КхоалагӀа йолаш йола моттиг саг рукуӀе вахачул тӀехьагӀа. Цига дуӀа де йиш йолаш да, хӀана аьлча тӀехьагӀа Ӏайшата дийца долаш дола хьадис да, Даьла раьза хилва Ӏайшата: كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Элча вар, йоах, صلى الله عليه وسلم, рукуӀе вахачул тӀехьагӀа, сужуде вахачул тӀехьагӀа, йоах Ӏайшата, дуӀа дукха деш. МалагӀа дар? سبحانك اللهم ربنا وبحمدك. Везан Даьла, цӀена ва-кх хьо. Хоастам ба-кх хьона, тха Даьла. اللهم اغفر لي, Везан Даьла, гешт делахь сох, яхаш дола дуӀа дора цо, йоах. Из дуӀа саг нагахьа санна рукуӀе вахачул тӀехьагӀа, из дар сага суннат да цунна. ЙиълагӀа йолаш йола моттиг я саг рукуӀера хьалнийсвенначул тӀехьагӀа. سمع الله لمن حمده аьнна, саг хьалнийсвенначул тӀехьагӀа. Элчано йоах: إذا قال الإمام, имамо нагахьа санна аьлча, йоах: سمع الله لمن حمده, АллахӀа хезав шийна хоастам баьр. Шийна хоастам баь волаш вола саг, цо аьнна долаш дола хӀама АллахӀа хезад, хезад яхар фу яхар да? Дала цо дехаш долаш дола хӀамийна Дала жоп лургда цунна, яха маӀан да цун. Нагахьа санна имамо سمع الله لمن حمده оале, فقولوا, оаш алалаш, йоах Элчано тӀехьа латтачарга: ربنا ولك الحمد. ربنا لك الحمد ала йиш я, ربنا ولك الحمد ала йиш я. فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Нагахьа санна цо «ربنا ولك الحمد» оалаш хана, малейкаш из оалаш хана, цунца из цхьана нийслу, йоах. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа маьждиге я, вайна ма харра, имама хутӀбат деш дӀаволавенначул тӀехьагӀа малейкаш шоай таптараш дӀа а къайле, хьехамга ладувгӀа хьаштдоагӀа, ламаз деча хана ламаз ду. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «سمع الله لمن حمده», аьнна, имамо аьнначул тӀехьагӀа, оаш тӀехьа латтачар «ربنا ولك الحمد» малейкаш оалаш хана, шун из нийслу, йоах, из цхьатарра цу малейкашца. «غفر له ما تقدم من ذنبه», хьалха цун дӀа мел даха долаш дола къиношта АллахӀа гешт ду цу сага, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьан дийнахьа Элчанца ламаз деш тхо долаш, «سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد» аьнначул тӀехьагӀа, тӀехьа латташ волаш вола къонахчо аьлар, йоах: «حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه». Из суннат да сага алар цигача дийшаш йолча азкарах хул из. ТӀаккха Элча ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа, мала вар из аьннар, аьнна, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. «قال أنا», со ва из, аьлар, йоах, цу тӀехьа латта волча къонахо. Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: «رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أول». Сона 30 малейкал дукхагӀа, 33 дале, 35 дале, 37 дале, 30 малейкал дукхагӀа малейкаш дайра сона. Из Ӏа аьнначул тӀехьагӀа хӀара дар из ший-ший хьалха дӀаязде гӀерташ, цун маьл дӀаязбе гӀерташ, из малейкаш дайра сона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه». Из аьнначул тӀехьагӀа иштта малейкаш, цунна маьл боккха болаш, иштта дукха малейкаш ший-ший дар дӀаязде гӀерташ, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, шийна бӀаргадайра. ТӀаккха сужуд деш йола моттиг, из вайна ма харра ламазагахьа эггара Элчано, صلى الله عليه وسلم, пхела йола моттиг я ер, дуӀа де йиш йолаш. Эггара лай АллахӀа гарга ваха йола моттиг, цо сужуд деш хана я шоана, йоах Элчано. Цудухьа сужуд даьчул тӀехьагӀа дуӀа дукха делаш. ДуӀа дукха делаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цигача тайп-тайпара дуӀаш хьадехкад, саго деша йиш йолаш. «سبوح قدوس رب الملائكة والروح». Из рукуӀ даьчул тӀехьагӀа, сужуд даьчул тӀехьагӀа массахана оалаш вар, йоах Элча, صلى الله عليه وسلم. Из дуӀа лоаца да, ала йиш йолаш да. Иштта ялхлагӀа йола моттиг сужуд даь, шин сужуда юкъе Ӏохайначул тӀехьагӀа: «رب اغفر لي، رب اغفر لي», аьнна, из дуӀа де йиш я. «اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني», аьнна, из дуӀа де йиш я. Цу шин сужуда юкъе ялхлагӀа йола моттиг из я, и ворхӀлагӀа йола моттиг аттахьият, ше дийша ваьнначул тӀехьагӀа салам даллалехь. Салам даллалехь цу хана саго дуӀа дар. Цига Элчангара хьадехка дуккха дуӀаш да: «اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت», яхаш дола из дуӀа да. ТӀаккха МуӀазага аьнна долаш дола из дуӀа да. Элчано, صلى الله عليه وسلم, кулг хьа а лаьца, МуӀазага аьлар, йоах: «يا معاذ، والله إني لأحبك». Шозза аьлар, йоах, МуӀаза: «ХӀай МуӀаз, — аьлар, йоах Элчано, — Даьлах дув буъ, сона дукха ма веза хьо, сона дукха веза хьо», — аьнна, аьлар, йоах. ЧӀоагӀа ха ба из Элчано цунга баьккхар. فقال, Элчано аьлар, йоах: «أوصيك يا معاذ، لا تدعن في دبر كل صلاة تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Аз васкет ду хьона, МуӀаз, диттане дита ма диталахь, ламаз даь хьай ваьнначул тӀехьагӀа алалахь, укх тайпара дуӀа делахь: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Везан Даьла, новкъостал делахь сона, гӀо делахь сона, хьай хьехаве, хьайна шукр де, хьайна хоза Ӏибадат де, Везан Даьла, гӀо делахь сона, новкъостал делахь сона, аьнна, из дуӀа дита ма диталахь, аьлар шийга, йоах, МуӀаза. ТӀаккха цхьабола Ӏаламнаха салам даллалехьа а да из, йоах, цхьачар салам денначул тӀехьагӀа деша йиш йолаш я, цхьа хана деша дезаш да из, йоах. Иштта деша йиш йолаш да из. Иштта из ворхӀ моттиге дуӀа де саго ламаз латтача хана, из дуӀа де йиш йолаш. Важа пхи моттиге саго маьже хьоаяьчул тӀехьагӀа, из хьабелгал ма дарий цу дошке, уж моттигаш саго лорае еза, важиб долаш дола хӀама, суннат долаш дола хӀама ламазагахьа из кхоачашде деза. АллахӀа вай ламаз, вай Ӏибадат къоабалдаь дӀаэцалда. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.